Алаас муҥур тойоно Таатта Төрүт удьуору ууһатар алаас муҥур тойоно модьу киппэ таһаалаах, быччыҥ быччыҥа өрө күүрбүт, булкуруйбат суон моойдоох, киһи эрэ саллыах курдук саллайбыт улахан төбөлөөх, кэтит сүүһүн аннынан хааннаах өһөх хараҕынан дьүккүччү көрөр суостаахтык, суон сураҕырбыт, албан аатырбыт атыыр оҕус ааттааҕа Таатта баар эмиэ биһиэхэ талба мааны таастаахха. Алаас минньигэс күөх отунан сайын аайы күндүлэнэн үөр сүөһүтүн кэтиир маныыр. Аргыый аҕай алтахтыыр, аат харата хааман басхалдьыйар, арыт сылайбыт аатыран, сытан Таатта сынньанар. Чочумча буолаат, ойон тураат, муҥура биллибэт бу киэҥ дуолаҕа ким хаһаайынын биллэрэрдии ис-иһиттэн иччилээхтик, иҥсэлээхтик иҥэрсийиэ, киһи куйахата күүрүөхтүү өрө уһууруо хатаннык. Урулус-тэрилис көрөн-истэн, төттөрү-таары сүүрэкэлээн сири хаһан бурхаҥнатар, буору табыйан ыһыллаҥнатар, халлаан диэки хайыһан айаатаан айгыстан илгистэр, итиччэни истээт, күөн көрсө, күрэс былдьаһа мин аҕай диэбиттии өрө ыһыллаҥнатан атын атыыр оҕус аттыгар өрө сүүрэн кэллэ утары. Хабыр киирсии саҕаланар эмиэ да дьулаан көстүү, эмиэ да эриэккэс көстүү. Төрүт удьуору ууһатар чиэс ким кыайбыкка бэриллэр. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Таатта оҕус бастаан тахсар. Күрэс түмүгүнэн оччотугар төрүт удьуору ууһатар чиэс Тааттаҕа сүктэриллэн Таастаахха өбүгэбит сүдү баайа саха сүөһүтэ дэлэйэр. Михайлова Софья хоһоонун аахта Екатерина Никифорова-Куо. Биһиги билигин бу оҕусбутун көлүйэн бараммыт бара.